87.6 Geto FM. Guku nthi i miekethano, miekethano, i miekethano. Nti uburia abunge batangatanga, eni mbi ekuboeketha. Kitendo cha kushikwa Aisha Jumwa pale Malindi. Aragwatirwe niuntu muntu na ararathirwe na bunduki fujone ede akua. Si yeye kwamba alishoot huyo jamaa. Aya, abunge ba ODM Kilifi County aba Aisha Jumwa buriuga atia? Ni lazima Mheshimiwa Aisha Jumwa mwenyewe ashikwe awekwe ndani na wale vijana ambao wamewaleta. Nou buturagia siasa cia fujo uu? Sijaona katika historia ya Kilifi hii, sijaona siasa ya fujo. Ee. Na mimi namwambia Mheshimiwa Aisha Jumwa, sijui ulitokezea wapi. Ndani ya Kilifi County. Aisha Jumwa kwigua atete erothiria. Najua wewe ni msichana wetu, lakini hii siasa ya fujo sijui nani anakufundisha. Wanatuonea sana hawa. Aya, bau tukuthiria, twire kiria kingi gigugweketha. Hayo maneno yanayokorogwa huko Nairobi. Jariku jau? Ya kwamba sijui BBI, oh, sijui BBI, ukifanya hivi Blue Band Initiative. BBI siri ya Uhuru na Raila. Tunataka tuwaambie, siri hiyo, punda amefanya nini? Raila kuri na nteto ndaigua aja. Msisikie mambo mengine ati mwingine anasema ati yo punguza mzigo, si punguza punda. Hiyo yake. Baria bwaete ngugi ya kuthuranira ripoti ya BBI bakumithiria. Wako karibu kumaliza. Ka bakeja na mantu ja kugarura katiba rigi. Hiyo ripoti ikipendekeza tufanye marekebisho kidogo kwa katiba hapa na pale, hiyo sawasawa. Kuna shida? Adi. Basi hayo ndio yale yote ambayo yatafanyika, na hii itakuwa hivi karibuni. Geto FM. Rais Uhuru Kenyatta. Hey. Mbere munene tiga Tharaka Nithi bakwire wirigano ndi. Tharaka Nithi erigite indi riria aukite gucua kura riria gwatuikire tucoke ndebeni kairi. Burienda kumbira ateja kairi kuuma riu? Bwana, twamwona atugukuthike. Kuna kitu kama hiyo. Huyu mtu atajali. Na nkwona ukathukia na gacira karia ka Miru. Ilika wakati kama huu. Miru County kinya ku Uhuru no tene, gutikio wonaga kia gugucokia. Utarudi na BBI. Auga nwiji tiga uu Aisha Jumwa auga ni atia ungi baugaga bwa BBI. Wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi. Mimi sitaki kazi. Nimechoka. BBI ni ya mbio yongwa munene. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena kwa sababu ya siasa. Ee. Na ndipo mimi naambia watu, wa kusema waseme, sisi ambao tuko tayari kutenda, tutende. Turirwa gwa kwenda gucwa ngugi ya Prime Minister nawe Raila umucwira ya President. Na mimi nitawaomba, tusiwe hapa tunazungushwa, sijui nani anataka kazi, nani sijui hataki kazi. Nandi ritwaria ja ngugi utaere Miri wa Mbui ngugi. Miri wa Mbui ka buraerwe ngugi antu butikumenya no kwaria Gichunku. We know. Nkuthithiria interview na Kimiru nagwo ncokerie na Gichunku. Yes, there is no problem. Aya, twende urigua atia gutaarwa chairlady wa Employment Authority? These things is very achievement. Ei mbio. Very achievement. Na nuu wengwa ugutaarite? Oh, Honorable Uhuru Kenyatta with the Ruto. Nuu uragucwirite ngugi iu? Mary Wambui, nimekuja na miguu yangu miwili kuwauliza tufanye kazi na hawa. What? Gichunku, twire nandi ngugi iria baritite. We are seeing that education people, they are getting free exam free. They are not paying even a single cent. Kiu i kithomo, imbi ingi bathithitie? If you go round in the village, people have got light. And actually, like now, it's not like before. Gatene gwakari atia? We used to be told that we cannot get light. The light is going to be divided. Oh, light i stima. Ntuku iji nandi ikari. This time, if you go home, you get light throughout your, during the night and during the day. Kuri nawe kiri abunge betu uri na muntu umba kwaria Gichunku ta kiu? Ii, uni Kareke wa Mbiuki. Moses Kuria Uhuru ate ngugi muntu uu Kareke akuugira kinya we. Hapana. Niuntu bwa ina Wambui we na araerwe. Hawezi maneno. Kareke utega agipinga, na Kuria uugaga uri mucore wa Miru bana. Kutoka Mtwate mpaka Thuci. Lakini kazi yako ni kujaribu kupinga, ukiuga niguo uthomete mono East and Central Africa, na kaba ni ndathomire CRE. Nawe natwire athomete mwanka na University. Ibau bwathomaga nabo twije tubodie. Tulikuwa tunasoma university na Munya, tumetoka mbali. Na Kiunjuri na yako ingine huko. Aya, kareke mwire mugambo jwa Muthiete. Na ontu no tukwigua kwigua ukuthima, my friend. Monde tugakwira when that time comes. Muteneri akiri unthithirie interview muntu uria waku o gichunku. No tugwetere, come baby, come, just come. Aya, muntu uu o gichunku gia kuthiota na twire riitwa na naria aumite. Professor Gaisese, Nairobi Ntwadula from Kaunga family Mugumango. Mbere cokeria Kareke nkatho niuntu bwa gukuririkana. Mister Honorable Kareke, we thank you on behalf for that. Urithugania niitwa gwita. Myself Gaisese will be chosen by the President Uhuru Kenyatta. Aya, nandi gweta mantu ja kithomo nijo mbigirwe Mary Wambui ariria. Definition of education to prove the capital number. The education definition is evil. Twire kinya cia China Uhuru aigue ti cia mugumango akiwiji. Some Chinese committed to get us because the country it was poverty. They are going to get the fruit. Uhuru tukuthiria interview, Professor Gacece akona ngugi. Hakuna. Ai, na kinya wari na gichunku gia kuthiota ta Mary Wambui. Hiyo, serikali haina haja na mambo hiyo. Niu thirikarine kwaandikanagwa uu. So just like the rest of us, get used to it, because Gacece wetu acoke mugumangu kana kuri u munene kumba kuthithua. There's not much else we can do. We just move on. Aba Kiraitu ngwitikia uria kwiragwa arume ti bau. Yakwe. Ningwekethwa. Geto FM.